Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Машаллахь, аха, аха. Фу даьд хьона? Хьо чӀоагӀа гӀайгӀане ва, сенна Ӏилжа ва? Тера, дӀа Китай мехка ваха нигат дар са, Малик, тӀаккха. Цига шера шозза ярмарка хул бӀаьсти гурахье. Боаца тӀа меттига цар сай бувца мотт ца хилара, из дагадоалл-кх. А вот из ма дац гӀайгӀа еш хӀама. БӀаьсти гурахье хул яхе аз. Укх деррига дунен бувцаш ма бий ингалс мотт. Да Назране йолаш English школе хьо дӀаводе. ХӀанз бӀаьсти хила езаш сесси шерра ингалс мотт бувцаш хургва-кх хьо. Ахча хургьяц сона Ӏа ювцар, хургвий хьо? Да хургва, вот хьа гӀалгӀай мотт бувцаш санна, шаьра кӀоарга бувцаш хургва хьо ингалс мотт. АллахӀ хьаяхийла хьа. Ма паргӀата Ӏа сона яланар хӀанз, ва кӀаьнк. Ши мотт ховр ши саг ва, ши мотт ца ховр саг вац, оал-кх вай даьша. Из бахьан долаш вай мотт тхоца Ӏомабу оаш, ингалс мотт, школа английского языка English. Московская 5Б шо хьадоагӀе, ши бутт балалехь мотт дӀабувца вӀаштӀехьадаккха.